Secretaría de Ambiente del Gobierno de Entre Ríos, no nos puede atender. Está complicado. Entre Ríos también está complicado. La verdad que la solidaridad de los argentinos es algo que se tiene que destacar. Totalmente, y para eso cuando me invitaron yo siempre trato de dar una mano. Campo muy cerca de las isletas. Hoy es el día número 11 que no aparece Juan Carlos. No, por favor. Por favor, para allá. Está bien. No, la cámara no toca. No, la cámara no la toques. La cámara no la toques. Bueno, tenemos que tiene denuncia de 15 personas que no les pagan. Disculpame, si no dejas el lugar. No, ¿por qué me quiere agarrar el micrófono? There was consequence against you, a weak defense, then there's me. I'm 17, looking for a fight. All my life, I was never there, just a ghost, running scared. Here our dreams are made. From hell, second sight is paid off well for a mother, a brother, and me. The silver of a lake at night, the hills of Hollywood on fire, a boulevard of open dreams, streets made of desire, lost in the city of angels, down in the comfort of strangers. I found myself in the fire-burned hills, in the land of a billion lights. I found myself in the fire-burned hills, in the land of a billion lights. Bien, estamos ahora con Willy, que está ha organizado toda esta movida en carpintería, la verdad algo muy lindo, y nos va a contar de qué se trata. Willy, contame. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo andas? ¿Bien? Contame. ¿Cómo están los padres y los chicos? Sí. Bueno, no, esta es una movida que organizamos cultural, artística, en donde han presentado varias ramas del arte, exposición de libros, de arte, ¿cómo se llama?, de cuadros. También hubo artistas, bailarines de tango, de folclore. También tuvimos competencia de freestyle, que estuvo muy buena. Una mano arriba, Va 3, 2, 1, ey, fíjate a vos pirata, yo te saco por la gorda porque vengo a rapear siempre con esta rima gorda, ey. Vos sos Max, pero yo me voy más allá con mi Air Max o si no con una Jordan. ¿Qué pasa, bro? Tenés esa Jordan, porque mi bro, ¿qué crees que cuente? Tome la mueca, tenés mucha Jordan, muy poca yeca. Pero me parece tu rima no es brusca. Te lo voy a matar a ver si te la retruca. No me digas a mí de mi Jordan porque acá el que tiene la muestra y el que no la busca.
chica con la chapa que pueda tener. En la vida contesto lo que quiero. Andate a joder, yo sí soy un rapero. Así la rima yo te tropeo. Vos caminás, yo pateo. Así es como te doy vuelta en el coliseo. Querés hacer contra mí, se te pudre muy feo. Porque entro y yo al toque la rapeo. Ahora van a armar los chicos de Reventar, que es una banda de rock power trio, mal. Están armando los chicos, vamos a acomodar todas las cosas, Les recordamos, allá enfrente están haciendo choripán, acá tienen empanadas, pisetas, allá están haciendo maquillajes FX, que ya los chicos están haciendo cola hace rato ahí, se están haciendo monstruos todos. Bueno, después más allá también tenemos billutería, tenemos alfajorcito, que están muy ricos, yo me comí uno, por allá, es muy bueno. Bueno, tenemos más artesanías por ahí, también tenemos algo. La luz, la oscuridad, miro mi cielo, se vuelve bien. A ver eso. Melodías vibran en mi mente, mi cuerpo se enferma otra vez. Encuentro consuelo con terceros, no tengo visitas, igual voy a volar. He querido cambiar de misión, he querido cambiar de profecía. Buena oscuridad. Ahora van a tocar unas bandas de rock, después va a cerrar una banda de cumbia. Y bueno, la verdad que muchos jóvenes, todo hecho por jóvenes, así que estuvo muy lindo, hay muchos puestos, buenos precios. Los chicos del club están armando una cantina enfrente donde van a hacer choripán, así que bastante lindo, el día nos acompañó, así que vamos a ver cómo termina la noche. ¿Esto lo organiza quién? Esto lo organizo yo, Willy Brown, que trabajo para la agrupación Unidos por San Luis, y estoy acá en Carpintería buscando mi candidatura a intendente. Bien, esto se viene también otro evento, San Luis Rock. Ahora estamos organizando el San Luis Rock. El San Luis Rock lo vamos a organizar para el mes de abril. Creo que la semana que viene, el domingo, tenemos la primera reunión en donde voy a armar un equipo que va a trabajar y que se va a ocupar en distintas áreas de todo lo que tiene que ver con el armado de un evento tan grande como lo va a ser el San Luis Rock, en donde seguramente va a haber 2 escenarios. Van a participar 25 o 30 bandas como en la primera edición. Y bueno. Los sindicatos, todos contribuyen a nuestro fracaso. Es un pibe, es un pibe, es un pibe. Hacen discusiones, no me dieron solución para los problemas de esta nación. Para los misterios de su ocupación y hazañado lo ganaron. Solo una casualidad podrá desatar una reacción. Es un pibe, es un pibe, es un pibe. ¿Este evento y el de abril tiene el apoyo de alguien? ¿O es solamente de ustedes? Es solamente hecho a pulmón, está hecho por mí, la gente que me acompaña, que trabaja conmigo, los que están al lado mío siempre, la fundación también, la gente de Unidos por San Luis, pero es simplemente a pulmón. Bien, bueno, toda la suerte de seguir trabajando. Bueno, muchas gracias. Bueno, estamos con Mónica Domínguez, nos va a contar de qué se trata Mitos sobre Ruedas. ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Bien, contame. Bueno, el libro el nombre del libro es Mitos sobre Ruedas y algo más. Y la temática es hablar sobre los mitos que existen en la sociedad sobre las personas con discapacidad. Sí. Porque bueno, hay muchos mitos que realmente son esos mitos. Y la idea es que la gente vea a la persona con discapacidad desde otro lado y
derechos humanos de las personas con discapacidad. ¿Hay alguna historia? O... Varias. ¿Sí? Una nombrame, decímoslo. El libro en sí no es autorreferencial, porque no es que hablo de mí en todo el libro, pero sí he agregado algunas anécdotas, como por ejemplo, bueno, me preguntaron si yo podía votar una vez. Ah, sí. Sí. Bueno, la verdad que me sorprendí porque no, cualquier persona puede votar. Eso no es algo que lo impida la Constitución. Claro, porque este es en una silla de ruedas, claro. También me preguntaron, una vez me pasó de ir a una feria del libro de Caminos y Sabores en Buenos Aires, iba con mi mamá, y cuando accedía a todo el mundo le daban una copita de plástico para ir probando las distintas bebidas. Y bueno, me di cuenta que a mi mamá le dieron la copita y a mí no. Ah, mira. Entonces le pregunté a la chica que las repartía por qué no me la había dado. Y me dice, no, lo que pasa es que pensé que no bebías alcohol. Bueno, son cuestiones que hacen a la vida cotidiana, que por ahí son graciosas cuando uno las cuenta, pero realmente van limitando muchas veces a las personas porque no todo el mundo lo toma con humor. Claro. ¿Cierto? Y la idea del libro es eso. Vos estás en una silla de ruedas, digamos. Exacto. Sí. Yo nací con espina bífida y me manejo en silla de ruedas. Bien. Y la verdad es que... ¿Sos diputada hoy por hoy? En este momento soy diputada, soy profesora de inglés, soy neuropsicoeducadora y tengo una especialización en programación neurolingüística. Bien, bueno. Y bueno, la verdad es que yo lo hice más que nada para que la gente vea a la persona con discapacidad desde otro lado. No desde la tristeza, desde la lástima, desde el hecho de pensar que una persona con discapacidad no tiene vida social. Creo que el libro ayuda mucho a eso. Bien, gracias. Fue nombrado de interés legislativo. Ah, mira vos. Bueno, gracias. Gracias. Pusiste el corazón para poder curar, el mismo corazón tuviste que callar, por tanta hipocresía, por tanta soledad, le diste a la vida valor y dignidad, remendón de corazones, zapatero del dolor, vos sembraste latidos, cosechaste ilusión, en un mundo ciego y mudo, en un mundo terco y cruel, que con locura y codicia te arrancó la piel. Te mató la ignorancia de los hombres que mienten, arrogantes, miserables, que solo siembran la muerte. Te mató la tristeza de un país indiferente que oculta sus verdades, que se compra, que se vende. Dicen que el alma está juntito al corazón, por eso en cada fuelle veías a Dios y eras el artesano, eras el remendón de penitas y sueños, de penitas y sueños, de penitas y sueños, de penitas y sueños. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Tantos fuelles con ternura y compasión, la humanidad te debe un grito frente al sol, de cara al infinito, guerrero de la luz. Tu vida fue un latido, tu vida fue tu cruz. Si Jesús en la cruz por la humanidad detuvo el corazón, puso punto final, o llevando tu cruz con tu tiro final, le diste a la vida valor y dignidad. Cada vez que un reloj resuene en la pared, latir un corazón, todos escucharemos, porque habrá un favaloro que sabrá remendar corazones que no quieren parar como los que están acá. Te mató la ignorancia de políticos que mienten, arrogantes, miserables, que solo siembran la muerte. Te mató la tristeza de un país indiferente que oculta su verdad, que se compra, que se vende. Dicen que el alma está juntito al corazón, por eso en cada fuelle veías a Dios
y eras el artesano, eras el revendón de penitas y sueños, de penitas y sueños, de penitas y sueños, de penitas y sueños. Tic tac, tic tac, tic tac. ¿Me ayuda en el coro? A ver. De penitas y sueños, de penitas y sueños, de penitas y sueños. Tic tac, tic tac, tic tac, tic tac, tic tac, tic tac.